Benahan malu gambar malu pesu. Aja coba nyakini apa tagih. Wedang sangan laporkan jak Pan Sri. Jak oké. Nah, yén sampun sekadi niki. Nah, sekadi gamel mabesik ya, udah penontonnya nih. Jak kuning kan kamu. Jak apa? Yang penting ngatur ya. Biar sing maan karpet sing kéngkén. Kanti bulbul mati sudah apa yang penting ngatur ayah. Déwa Ratu Agung kuat liang bayi depan déwék lamunang kali jadi. Ané cer tiang ngranayang buka itu. Yo, ari sejukan déwék mamarekan driki sugera tiang. Ri jagat Medang Kemulan. Ngiring sira Dalem Sidakarya, dumadak dumadak nglebuhken ané madan buta kalawaning putih. Nyomyo, nyomyo matemahang déwa, kéto nak merah. Ya kéto pang sing mulian jani, jalan-jalan bapa jani maan benah ngiring Ida. Jani cai, jani ngiring pamargan Ida, benahan Ida Dalem Sidakarya.